Ngo babatta bidang ngo gíngné lokké aoé, odokké 1 hopta supak 3 din ki kabo bíkké yongnamé, odokké sékoi okole kayek daggom sin screenshot binam phone number dé appíngé call bilangko. So Mising régam appíng kolopé kumpasudung Idea ko YouTube channel sopé. So Mising régam silopé video sé excited pé airupé médír kannam video ko boma bitungku. Édé video dé hoise Bandordowa dolu dokké ko ekta 18 bosoriya ko ektangko yokpakkang. Édé ko amin dé émnam lé hoise Mitun Dormari. Odokké so, odokké ané dok aminé Rina Sungkrang. Édé ané dé Misingé, bí Borula amilém gídung. Odokké ko dok yongné dok amin dé Mitun Dormari émtung. Édé ko dé mane sé ko sé mane yokkang émpila so Mising régam noluk kolopé ngo kumdanna ludung. Aíké Mising aoko émna bím okolai nolu kapadumílo, okolai ager gertíng kolo kapamílo, okolai sékai irang ko lumílo, sé contact number ém bibil letung, édé contact number do nolum kumdanna ludung. Ai kangkanpé mane pamílo sé contact number sokki phone tegu kamna ngo noluk kolopé kumdanna ludung. Odokké Mising régama ané dé mane pura kabla kabla mane lubisudung, émpila so kabla kabla mane magolaye. Odokké émpila Mising régama nolum ngo kumdanna ludung. Ané dok amin dé hoise Rina Sungkrang. Rina Sungkrang ké milbong sin kamabong émdak, odokké bí atérongé mane magolai dung émdak, odokké Bandordowa all mane Bandordowa district all dém sin magabam tobong émdak, odokké ko dok yongnamé 1 ma 3 din ko ikabong émdak, émpila so bí kosto laipé maladung, émpila nolu Mising régam nolu, édé ko dém okolai ager gertíng kolo kapamílo, okolai sékai irang kolo dungmílo, so Mising régam nolu okolai ríksugom sé contact number do níbilangku kamna patakkubong ba pangkumang émnam ko nílangku kamna noluk kolopé ngo kumdanna dung. Odokké Mising régama bulu ngo luposunamém sin mane call record dém nolu talík potoka. Édílokké ko dé yokkan ayo lubisukite ka. Supak okai ki kabo, 1 hopta 4 din ki kabo na. Okké ngolu tolopé bolopé ngolu aipé mala ngolu dudak Bandordowa so nai. Bandordowa so dudak odokké bí ondia, ondia বুলি ক'ব লাগিব আৰু okai 3ta 4ta boja do na. Kili lunga odokké bulum tunggal bagi émna ma dai. Ma odokké ondia bí kamo kampai gílen kaong mane bostu dém nagom ngolu ondia time do madungku, ondia time do kot katokuma bona. Kakuma lokké bulu ajon kurdé bulu kelijon ajon kurdé mane ngolu tatdung ké kodém kaek tone nulom tunam. Édémpé koi dungai bulu amuka bulu lekkop dungai, odokké supak okai tokuma émna. Ngolu bum jon tokuma boda mum noganan madang émna ngolu bum maluk bitoku bomin émna. Édémpé ludang nampéla supak ngolu gute, sé Lakhimpur, Gogamukh, okai kir sém bulum bade Gohpur, Tezpur, sém bulum makugam to mane, ko dé etiyaloike okkumi gom goti pama. Pama odokké nolu video jugedi jodi sekai bo kayekla jodi ko dém okai man lubikumílo, je screen do number dém no bibito piyang, screen do phone number dém binam dém jodi níbikumílo ngolu bikhek bhal pam aro ngolu Mising régamém. Odokké Mising régama nolu tu call record dém tattoi gopé. Odokké nolu okolai mane sé ko sém kapamílo ager ger kodo ba okolai kapamílo phone dannangkum kamna ngok channel sokki ngo kumdanna ludung. Odokké Mising régama nolu okolai motélo agerém gerdaggom, okolai sékai ké ngokké omma daggom nolu omma daggom yongmílo koém ai kangkanpé mosulangka odokké mane dodílo domolangka tídílo tímolang odokké jatai aimapé sin gepé lagimang. Odok genamí kokki bulu édémpé gídak émpila. So, ao mangém sin aipé abodan sulang. Odokké, so, motéro ager gerném sin lupa bidu. Ai kangkanpé agerém gera dulang. Odokké aíké Mising ao komna Idea ko YouTube channel sém appíngé please subscribe bilangka. Odokké sé video sém jiman pare nolu share bite kamna noluk palor pora kumdanna ludung. Odokké Mising régama video sé sawong aboi. Odokké next video dongom ríksulangkupé. Bye bye, tata.